Stjórnarskrá leiðilegt orð. Samfélagssáttmáli það hins vegar ekki. Sáttmáli sem þjóðin setur til að afmarka hvernig þeir einstaklingar sem hún velur hverju sinni megi fara með völdin. Hvaða gildi skulu höfð að leiðarljósi við meðferð ríkisvaldsins og hvernig valdinu skuli dreift. Samfélagssáttmáli kveður í raun á hvers vegna við viljum vera samfélag og hvernig samfélag við veljum okkur. Á honum byggja öll önnur lög í landinu. Lýðveldið sem Íslendingar stofnuðu skyldi vara aldur og æði, en stjórnarskráin ekki. Enda mátti ennþá sjá að hún hafði að miklum hluta verið samin í danska kansellíinu eins og Jón forseti komst það orð á sínum tíma. Því má segja með stjórnarskrána í huga að 17. júní 1944 hafi Íslendingar tjaldað til einnar nætur á Þingvöllum í gamlu dönsku tjaldi. Det var en metafor for grundloven som et gammelt telt. Men nu har vi faktisk et nyt og meget fint telt som tåler islandsk vejr godt. The work of Iceland's people in crowdsourcing a constitution has inspired millions. The resistance of Iceland's parliament has puzzled many more. The question for Iceland is, who is sovereign? Is it the people or is it not? And if it is the people, will the people demand that their will be respected? Við sem að byggjum Ísland viljum skapa réttlátt samfélag þar sem að allir sitja við sama borð. Ólíkur uppruni okkar auðgar heildina og saman berum við ábyrgð á arfi kynslóðanna, landi og sögu, náttúru, tungu og menningu. Ísland frjálst og fullvalda ríki með frelsi, jafnrétti, lýðræði og mannréttindi að hornsteinum. Stjórnvöld skulu vinna að velferð íbúa landsins, efla menningu þeirra og virða margbreytileika mannlífs, lands og lífríkis. Við viljum efla friðsæld, öryggi, heill og hamingju á meðal okkar og komandi kynslóða. Við einsetjum okkur að vinna með öðrum þjóðum að friði og virðingu fyrir jörðinni og öllu mannkyni. Í þessu ljósi setjum við okkur nýja stjórnarskrá, æðstu lög landsins sem öllum ber að virða. Við sem byggjum Ísland viljum skapa réttlátt samfélag þar sem allir sitja við sama borð. Ólíkur uppruni okkar leika heilindi og saman berum við ábyrgð á arfi kynslóðanna, landi og sögu, náttúru